In the name of Jesus, the name that is above all name, lika malil praise the true God, ma onel kamalil lemanda, raga da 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 Radaba Shatalabaratia, Yaraba Karadaba Yandarabasa. I prophesy in Bahanamuta, put out an imprisonment in Bahanamuta, put out an imprisonment in Bahanamuta, give a down in Bahanamuta, give a down trouble in Bahanamuta, give a down in Bahanamuta. No matter, I said, when they are not in the corner, put down the Ramoka Valley, as in Sashuma, I am the Philippine of the Chimago, now the party. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Hallelujah.